Bân kaulâ yakin para rabu mon sampèyan nèka pottrana èpamondhuk, nemmo sè kabiaya. "Innallaha takaffala li thalibil ilmi birizqihi." Jelas kan nèka? Nèng Al-Manhajus Sawi kan. Allah itu akan menanggung rezekinya orang yang cari ilmu. Èngghi, Pak. Ètanggung bân Allah. Malah dhâng-kadhâng orèng nèka, la nèka mondhuk pottrana kabbhi bâbellu', rejekkèna lancar. Ambu, Pak, tadâ'. Pak, tadâ', dâmma rejekkè sè lambâ' roma tadâ'. Berarti la bâdâ rejekkèna bi'-dhibi' sèbâ. Barokana orèng istiqomah maca shalawat ka Ghustè Kanjeng Nabi, talhaqu bil waladi. Tatemmo èsèram dâ' ka ana', wa bi waladil waladi, bân ka kompoy. Dhâddhi barokana ka'dinto nasèr ka ana', barokana nasèr ka kompoy. Arè. Ya, terserah sampèyan apa sè apal, Ka'. Shalawat napa bhâi, kèng tadâ' shalawat terserah. Nyarè sampèyan shalawat terserah mè' nemmo. Ada. Sampèyan maosa shalawat nariyah, sèpa. Shalawat Fatih, sèpa. Shalawat Syekhona Kholil, sèpa. Nyapa bhâi? Sallallahu ala Muhammad, sè palèng pandâ', nyaman. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Mulai pentol, Cong. Lebur, seneng kaulâ. Guruna pelengen. Alhamdulillah, semoga mereka-mereka itu akan jadi pemimpin-pemimpin masa depan. Yang cerdas, cerdas menurut Nabi. Karena terus terang loh, Pak, Bu, kita itu dikatakan berilmu, tidak berilmu itu bukan dari sekolah, tidak sekolah ternyata. Apa katanya? "Ati' rabbaka fatusamma aliman, wala ta'sihi fatusamma jahilan." Taatlah kamu kepada perintah Tuhanmu, maka kamu pasti dikatakan alim. Jangan sering maksiat kamu. Kalau kamu sering maksiat, walaupun kamu sekolahnya tinggi, berarti kamu itu jahil, bodoh. Dhâddhi sampèyan nèka sè lebur ka masjid, istiqomah, itu berarti alim. Alim sampèyan. Kaulâ ghi' buru ka bapak kan, menyatakan setiap hari baca Quran sekian juz, sekian juz. Ru aliman bân kaulâ, ru. Ba aliman bân kaulâ. Marè dingngaghi. Walaupun bapak tadi bilang, "Mohon maaf, saya ini bânnè ollèna pondhughân, kaulâ ollèna sekolah umum." Makè sekolah umum, jhâ' rèng istiqomah baca Quran, maka beliau lebih cerdas daripada Musleh sè tokang pidato rèya. Yang begitu. Nah, nèka, lambâ' kamma bâdâ syutingan mon pangajiân. Jhâ' iyâ tello'an. Huh, dâri dimma'an rèya. Masa dâri sèttong syutingan rèya? Bânnè rèya. Nèka para rabu, lambâ' adâ' syutingan nga' nèka. Bâh, kèng ma' bisa tèngghi Syekh Abul Hasan Asy-Syadzili di masa dulu, ratusan tahun yang lalu, ampon adhâbu sanèka, "A'linu bi ta'atikum li ubudiyatikum, kama yatadhaharu ghairukum bil ma'asi." Berbuat baik kamu itu jhâ' pen-sempen, umummaghi, paviral, ndak masalah. Arapa? Karena laènna bâ'ân jârèya alako maksiat la viral. Masa bâ'ân lako ibadah pas ta' viral? Paviral. Mangkana sampèyan mangkèn, tarètan, mon nyombhângnga ka masjid, nyombhâng ka napa, la dinah ta' osa aberri' nyama hamba Allah. Ji Mustafa dhi. Nèka bâdâ sombhângan abângona jeddhing dâri Ji Mustafa 10 juta. Ta' osa apa? Hamba Allah 10 juta. Ta' osa la, Pak. Tao. Mellè laèn, mellè nèro. Sè adhâbu Syekh Abul Hasan Asy-Syadzili, ndak ada masalah. Loh, ma' ghulâ bân sampèyan alako bhâghus ma' ghi' rep-ngerep, jhâ' mangkèn orèng alako jhubâ' ta' rep-ngerep. Bhender? Jhâ' mangkèn zina èrekam. Bang, mon ta' bânnya' jhâ' engko' nyongngo' kèya. Bâ, ghân ghâllu. Nah, bâ, ka' ma' ghulâ bân sampèyan fake monafèk, jhâ' ghulâ bân sampèyan padâ manossa. Mon ghi' neggu' HP kadhâriyâ, tè. Saporana, Ka', jhâ' cè'-masoccè. Pangara ta' nyongngo', èkèrèmè bân na-kana. Bhender napa bhunten? Kèng mon ta' andi' HP, saè sampèyan makè mator napa? Ghulâ parcajâ, angkat topi ghulâ. Ghulâ kè ta' tao nyongngo', ta' andi' HP. Bagus. Mon ghi' kadhâ tèpak kadhâriyâ, tè. Ta' ghâllu, ta' ghâllu, èdingngaghi. Sè anyama pulsa bâdâ, pakèt bâdâ. Aghâlâjâr, ghi. Aghâlâjâr. Jhâ' abâ' amaèna Facebook pangara la dhâr-bhendhâr. Iklan lèbât. Pas bâdâ ra-mèra è dinna'. Apa ma' ra-mèra? Pècè', pas kalowar dâ' iyâ kèya. Bhender? Ongghuwân. Mangan dinah jhâ' jhâ' masoccè. Ta' bisa. Zaman mangkèn ponèka nèka. Mangkana nèka jhân dâ' budi bânnè jhân bhâghus, ma'. Jhân jhubâ' jhân dâ' budi nèka. Ma' bisa jhân jhubâ'. Iyâ, pas bilâ sè kiamat, dâ? Mon ta' kiamat, bilâ sampèyan sè tao ka sowarghâ? Jhâ' ko'-tako' ka kiamat lebbi biyasa, dâr salamet abâ'. Malar moghâ dâr maso' sowarghâ, betul?